Ei, khai le guai, a phukhia numeite nung nipi a i zop pen pan dih ni na, zom kik ni na. Ka camera siang het kei se ve aw, koici dan hiam aw, koici dan in siangsak ding hiam aw thei kha ngei. Nung nipi a, nung ni nih ni a i zop, nung ni a i pat a phukhia numeite i cih tu zingsang zom ni na. Lungdamna thu Mate, Matthai a lian 1na sungah Jesu khang kisutna sungah kihel numeite tawh i pat hi. Bang zom toto ni na. Tu zingsang tuni tak a i gen ding pen kua hiam cih leh Rahab, Rahab. Ina Matthai lian, lungdamna thu Mate, lungdamna thu Matthai a lian 1na sungah om tuate a lamdangpi Hebrew a lian 11na sungah upna tawh kisai ah a kiciamtehte lakah Rahab zong kihel. Tuate Joshua lian 6na, Joshua lian 2na sungah zong Rahab kihel ina. Tua Rahab thu a phukhia numeite cih a nihna zom ni. Khai le panpah ni. Ina Rahab i cih pen i Lai Siangtho sungah Hebrew lian 11na sungah zong limtaka kiciamteh ina. Ama i sepkhiatna numei thupi ah a kiciamteh Rahab. Ina Joshua ina Moses kiang pana makaihna a ngah takte, makaihna tavuan a lak takte, kamciam gam a lut ding, a lutpih ding hunah Joshua ina mi nih spy ci thukan ding nih sawl, Joshua lian 2na sawlkhia hi ci maw. Ina kal helh pak ni na, galdona in Topa hi a, gualzawhna in ei a hi cih bel hi mah ina, hi sam napi in Joshua zong Pasian in kamciam, Pasian kamciamna gam na luah ding hi, na la ding hi, nang makaihna tawh kila ding hi, kiluah ding hi, cin lungmuanna khamuanna pia hi mah. A hiang Joshua ina galvil sawm a te. Pasian geelna pen mihing tate na koici banga sem ding, koici banga geel ding cih pen Pasian ina mihing tate tungah hong piak hi na. A to Z, tua dan a pai o, na vei lam a kalsuan o, na tak lam a kalsuan o, nung kik o cia A pan Z dong a Pasian hong hilh hi zenzen lo in. Pasian makaihna pia, tua makaihna tungah siamna pia in ngaihsut tawm theihna pia, mate ngaihsut tawm theihna. Tua mah banga nung nipi a i gen Tamar zong tua bangmah. Ama tung pana ngaihsut tawm theihna, hong kipei biangbuang ina ngaihsut tawm theihna, ngaihsut theihna, tua tawh vai hong hawm mate. Tun zong tua bangmah Moses nungah Joshua, koici banga Jericho la ding, koici banga Jericho va luah thei ding. Jericho pen khualian le khuahat khat hi na. Va vil phot mate, koici dana va vil, va vil phot Jericho te khuasak dan, nuntak dan, a lungsim uh bang ciam cih. Tua pen tu zingsang i gen ding bel hi dihdih ken ahi zong, Pasian hong gualzawhpih nadinga mihingte lampang, mihingte i parts, mihingte i parts, ei lampang i parts om hi cih maw. Rahab, i gen ding Rahab tung, Rahab thu pai ni. Hih numeinu pen Jericho khua ah khualzin gamvak tenah a an nekna uh, tulai pau leng restaurant khawng ai dia, ai kei leh motel i cih giahbuk khawng zong ai tam, khualzinte lambanna, an nekna, sun an nekna, niangtui nekna, moh nekna maw, sun an nekna, ai kei leh zan giahna, zan tanna, zan tamna, tuate an sai zong hi ding, giahbuk zong tawh a kithuah khat hi ngel dei ve Rahab i business pen maw. In tua ciang ama kiangah thu kim e. Niangtui sai khawng a thu a kim mah banga ama kiangah thu a kim khualzin khempeuh pai ahih ciangin tua lakah a zakzak pen bang hiam cih leh Egypt pana mipaite, a Lai Siangtho sungah Rahab i gen tektek ah Egypt pana a pusuah uh a Santuipi kan in ah, Santuipi kan in tua khit ciang a gualzawhnate uh tua teng khempeuh lawmnun na thei dikdek ahi ve. Lawmnun na thei dikdek in ah Santuipi na kan lam uh thei ung. Tua ci-in ah gah kumpite zong na zawhna, na gah zawhna uh leh na thawm ging uh a liat mahmah lam thei ung ci. Tua ahih ciangin thukante pen thukanna om takteh khuasung mite in zong thei lian in ah a khuasunga kumpi uliante, thuneite, vaisaite zasak uh hi ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh a melsau zong bel amau Hebrew minam vive uh ahih ciangin tua kim teng a om teng pen Hebrew minam vive uh ahih ciang uh a, a mel a sau zong kibang lel napi in a awkaih uh kibang lo mawk khat hi ding ve. Awkaih kibang loh ciangin a lawmte in hiate awkaih man kei ve aw, a pau uh awkaih uh tuam ve aw, hihte pau a tuampi khat hi ve aw cih tawh thukan hi ding hi cih bel thei lian dan uh hi. Tua theih takteh numeinu in zong Rahab in zong na sem in tuate suakta ci ni i tangthu ah. In Rahab a gam mite a dinga, Jericho khuamite a dinga a gam mite a lehheknu. A min bel ngaih lo ahi ve maw? Khuapihte, khuamite a lehheknu. Ahi hang hih nu in ah a theih pen bang hiam cih leh hih mite in pen Jericho luah ngawngaw ding hi, gal pen kinang zo lo ding hi cih pen hih nu in thei. Tua ahih ciangin Rahab tung pana tu zingsang tu nitak a i sin ding pen kei a kipan, kei zong hih lamah nang mahmah, ken ka theih man hi lo, nang mahmah hi a, amah tung pan lesson ah. Khatna ah hih nu pen mipil hi in ah thu za kawikawi, thu za kawikawi ahih ciangin mipil khatna bang hiam cih leh a thuzakte, a thutheihte, thupiangte a zakna tungtawna thu khentat thei hi maw? Mipil level khatna hi hi nu maw? A sang level 1, a sang pen. Zak thu, theih thu, midangte i thawm ging tungah thu khentat thei nu hi ei, mipil. Tua khit takteh mipil a nihnate kuate om hiam cih leh mite in amau i tuahkhak thu a gen uh takteh, mite in amau i tuahkhak, amau i phutkhak thu a gen uh takteh pilna la, theihna late mipil a nihnate uh hi. Hih Rahab pen, hia thukanten pen thu kan un ah ko Israel mi hi ung, tua ci, tua ci, tua ci, tua ci hi ung ci-in ah gen theih hi lo e maw? Thukan ahih ciangin spy, a mel a hih theih laiteng mi theih loh ding a om. Ahi hang hih nu in ah Rahab in ah Santuipi na kan uh a, na tua ci uh a, na tua ci uh, na tua ci uh. Tua hi teh Jericho nong lak uh takteh hong mangngilh kei un ci lian maw? Hih nu pen pil. Kuamah gen ma amah i thuzak, thukhinkhaihna, thutheihna teng tawh thu khinkhaihna. Hihte peuhmah pen a kinang zo ding kei, Pasian ompihte, a Pasian un a ompihna a kinang zo ding hi kei cih thei ciangin Jericho nong buluah uh takteh, a hotkhiat khit takteh kei le kei innkuan phawk un ci. Mite ci panna zong le amah i thukanna, amah i thuzakna, amah i theihna tawh thukhentat thei nu hi in ah Rahab pil cih taka pil maw? A nihna pen mi nam nih, a nihnate pen bang hiam cih leh Mite in ah teci pang, mite in ah thu gen, mite in ah amau i thukanna, amau i thutawkna gen in, tuate tung pan ah a zakna uh pan, a theihna uh pan ah thu khentat thei mipil nam, a cial masa bel Rahab te nam, a cial nihna pen tua mi tuahkhak, mite in amau i tuahkhak thu gen, mite in amau i thukanna gen, thuzonna gen in, tua genna tungtawn ah ei dan hi le hoih in ci ei cih, tuate pen a nihna. A thumnate pen kua hiam cih leh, aman a tuah ngiat, aman a phutkhak ngiat takte a pil nam. Tua pen a thumnate, aman a tuahkhak, oh, hih dan la hi mawk a, hih dan hi ci, tua amah i tuahkhak tung pan a thup thei nam, thupil nam, nam khat om. A thumna. Tuate nuai ah bel aman zong tuak kha, phu kha napi in a pil thei tuan lo, thu a thei tuan lo minam nam li om hi cih maw, tua hih kawmin a gen ni in ah. Tua lakah Rahab pen a khatna hi. Tua hi ciangah tuahkhak thu pen thutawpna hi ci a ngaihsunte pen thu level bangin tuat leng, inn a dawl bangin tuat leng, a sang penpen pen Rahab te nam, a nihna pen thu mipil thukante, researcher tu titite, a thumnate bel lettuih tama experience, ama i muh thute, tua niamte pen tuak ta leh phu ta leh a pil thei ngiat lo, a pil sawm ngiat lote ci hi. Tua hi ciangah thukhen khai siam a thukhen tat theite pen mipilte hi pah in ah. A hiang khat veivei tuate pen kinawlkhin kha thei maw? A Zomi sung bangah tuate pen kizang thei kei a ci zong thei. A nihna researcher, thu kan, laisim, thu khin khai in, oh, hihten, miten hi ci hi, hihten hi ci. In amau tuahkhak tektek kul lo e, phutkhak tektek kul. A thumna nam pen a phutkhak tek a pil. Oh, hih dan la hi a ci a pil nam thum. Tua nuai a bel phu kha ta leh a pil thei tuan lo maw in. Rahab pen a sang pawl, mi thawmging, khualzinte i thugen, khualzinte i thu kikup teng a zakna pan amah pil. Oh, hihte kinang zo ken ci ei. Nan zawh ding ta hi lo ai ci ai ciangah a kum, a khua tui a hei zong hi tuan lo. A khua tui a le hek zong hi tuan lo. Hih pen hong piang ngeingei ding hi cih thei ciangah a mite, tua spy te a sel hi lo, ka gam uh maw tua ci in ah, khua golpi hi in ah, galkap tua zah nei in, tua ci, tua ci hi cih zong hi lo. Hihte sel in honkhia hi lo, ama i sep maw. In, Rahab pen a phukhia numei, zuih ngeina, sep ngeina cihte tungah hi loin, tuate panah a phukhia numei, numei mipil, thuthei, thawmging, thawmging a thei numei, thu a palsat numei, ka khuapih, ka tuipihte lehhek ning e a ci zong hi lo. Hong tung ding thu, a sawt lo ah a tuahkhak ding thu, a sawt lo ah amau kiangah hong tung ding thu pen thei khol lua, thei lua ahih ciangah tua pen palsat hi thei leh tua spy te a palik galkapte tungah a piak ding in ah, a hiang sel in ah honkhia in, a gam a lehhek cih zong hi tuan lo, a mite lehpei cih zong hi tuan lo. Hong tung ding thu, mai a sawt lo Jericho ah a piang ding thu pen thei khol lo liang ahih ciangah, a tuah ding thu thei lua ahih ciangah, tua pen, tua thei gegu pi pen, hihte pen spy hi, hihte pen Israel te hi cih thei gegu pi mah na kem sim, na sel sim, na honkhia sim. Tua khit takteh Pasian in Joshua tungtawn a Jericho lakpih takpi in ah hih nu le a innkuante suakta. Tua bek hi lo, David, kumpi David piankhiatna, Messiah Jesu khang kisutna ah numei a kiciamteh Rahab, Jericho khuami. Hebrew lian 11na sungah upna thu ah meikhuampite a kiciamteh numei nih om in, Sarah le Rahab. Sarah tawh Rahab tawh nih a kiciamteh numei ah hih Rahab kihel hi ci. Tua ahih manin a phukhia numei, thu ngaihsun, thu mu, thu khinkhai thei, hong tung ding thu a ma thei, a tuah khawm, a tuah tawm thu tawh hi peuhmah. Tua pen a phukhia numeite tu zingsang, tu nitakin a tua Rahab tungtawn a lesson learn i sin ding tua kigen sawn nuam hang ei. Tu zingsang vai khat tawh minute 15 val hong zakai ing in, hong ngak tentante hong na telsiam vo maw, mai nipi zawh ni, ni zom to ni a phukhia numeite cih maw. Lungdam ei leh, kimu kik ni a mai nipi zawh ni ni.